pencarian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kadir Bocah Ngeyel. Coba disangkut kowe kalau banyak apa kepalanya ke sini coba. Sangkut ke sini. Yo. Coba kayak itu. Ban wes, ban. Naik lah kau, naik. Woi, ayo masuk dikit. Lewat. Masuk keke, coba. Hop, hoi. Pasti selaban. Kalau dipasang ngempot nggak? Kalau ngempot lewat itu, pasti selaban topnya. Iya dibetot coba. Lewat nggak kalau di selap itu? Kira-kira? Lewat nggak? Jangan dipaksa. Coba. Udah bisa. Mundur wae. Iya. Lepas baik kelalernya. Gak bisa guys. Gak bisa ini guys. Gak bisa. Harus dilepas ini guys. Iya, ini sempit jalannya guys. Aduh guys, yang narik condernya malah mati guys. Mana nggak setat pula. Acur. Nah yang sini naik guys, tarik mundur deh. Naik ke pucuk, naik ke atas gitu. Oh. Tapi jangan kontrak nggak?